Ranwatch na. Bonway. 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 Iyang kasaledye Prakache waras kachanan program and Ranwatch nan Bonway. Program and Ranwatch nan Bonway program and kabese way rakap. Oy ragasampalakan mawiwiyawi taban wiyawanan way Bonway. Riyamona achpan bacho yung nan program and kabese and Ranwatch. Pagkanyang melel yan walyan kishti o chiyang kawya chunga sakaratan kay poniyo wow. Peon molen wow warakso kon Bonway yu. At nga sakaran mo lapan kapuran sa nankan ko, wan ko sa palmarlakan nanalaknan kanyay ko. At nga wow chororan piltokat, sa palmachay kami na mo yung Bonway, karyawan kami na speaker, vice speaker, o chawekan chorus ng 10 Bonway legislature. Wan ko sa ko kung labalab, yung sa ko kung kan. Sa mura labalab, yung tatawag sa rawikan, nan pilihan lamnam kan korusyan ng mo Bonway. O bacawan wawn ki sabal marchawan way yung sab. Ranwatch way sabal man kaya so mawag chayan pileo kachin kasamo Mr. BJ Obispo may watch waya Public Relation Officer Obsen BUC. Ang subsequent bacawan look at Mr. Obispo ong nan program and kabesan Ranwatch and kak oralepe iragasampal may bacawanan men kaya. Omchungalan sa umech. Kalangan ko may program director. Apoy biyan so imen patrawan patrayan nga sa karatan wow kan may patrawan apoy patar nintuwan pa ko ton Ranwatch. Patrawan na wasan kay payang patrawan pata Mayor Board of Directors and BUC Mobility Management. O proses sa karata post Tayran totong kan may PUC kakiya nga chuan way usik sa nga rayo electoral was te aso kay patula may electoral was ari patula nan wasan kay payek patula sa karkita may kapesen ranwatch may pitata kosonti konem kan ong champas kan may melen aso hukap te alaltian riyon puan kap tower inspection code may consensus ong nan aso riyon kan Niorala tama Japan patrawan sayar niaban kebepong bayung sir ke Japan patrawan sa sayar inspection code takoson tindial kan PUC songan-songan segera kecuang mo musik. Kalanganan ko mo Mr. Obispo pero tama kung kare tabalian PUC kung tawi siya basakan mo na raipan kin aleti sa absendial. Kalangan pelian PUC ang sukaros kintawi siya basakan mo na daltian diol puyan ka kan siya katama siya paso kinitawan taitawan ko son tindial makantoto ng pelian PUC makawit pa kan patrosang official mapatro mastikin kalalan paywatch makatan kan National Electric Code. Komtaula o kabese pali tayo makatan ki National Electric Code. National Electric Code paliw nan way na marka mapukopi ya polpen kawit kan ong pelian diol ong perepen kapal kan mabangka kan portasan pelian diol. Cari akong kawit ki John Way Ranwatch mamanarayban ka kiyang mangiyaw te Paluwatch. Kalangan Paluwatch pwede ima kawit at PUC te supplement Bonway PUC ong ya pelian kan mag-check supplement ki ima karata pagpapotong chon way yung sip meril rail kan makin uya pelian wiring te kauna kita lial kan ong i-champas te im kan kumail kupur kalangan o parato ni supplement ay option PUC pag-challenge nga kan su karos wewa kipene kosontian perere te safety karos ong lial ong nan-champas akan. Karyaw, kosonto pukat karos patrosan paliw makatan ki National Electric Code na pukoko kawit pen palilaw tan liyo den sampa. Ni karasepe,
Mian sume PUC the chonda token PUC kan socho kan kamanata. Alatian liol ong ekay champas tawasan ko son chikan. Pwede sang ni sotok penen kaunapatan liol en champaso. Mawewe ki socho tawa ko son tipungkan ong kaunapatan liol kan that safety kan. Irapuka tutan kun kanene pwede ka kan torreti kapal en lulita. Mepan ka kachukosan ni maskatan liol kan ong ni ewe champas kan. Akong kakakistolaw kawewe takot sotok penen aramas makanmuyan yalan chambers obedient PUC. Hey, en kak sansalang chonwe yung sip. Memwe chocho makan kap pay kaun pata takachangata liol. Nane ewe champas the wiring. Eripak chocho aso may ran waliyapan PUC kan kuntawi. Akanakay pak socha alata pwe kan intuan changan salan. Liol o mir box kan aray socho kan lel kosonti perere kan the safety kan mapitata liol ongi ewe champas. Karasape kaunok tamiro box kan ongi champas kan nie susongo makun kosonti chailan kan itawen pwe ka pakasampal kan mele safety. Email ay ray kan mepan kaunok liol kan ongi champas kan te sonu liol chikan kumai ansu karos kun parato ni sapal matay option PUC ola kawai meren pedi perere te safety kan me pit liol ong champas kok chailenga kansu karos eupeno tontora kapal kan me pan kakachen portasan ni maskatan liol kan nan champas kan Kalanganin ko mo'y Mr. Obispo, yakaksan sa long chion mo'y meron railakan maganyang yan. Yakasan di mo kanyang ong im mebisokwe, ay so nalaltan lialkan. Ira kasampal yung match makonang ang tete chion mo'y yung sekpwe ki mo'yet kitalap te chocho champas te im kan pasokatar o kosontin liol na filikin likay ong song champas watch. Kayo champas me pasokakan kayo mider liol karos me pan kun na kota liolong songonim watch pan tananane mi pen te pacho wasachekis ni kayo takay nim te pacho my first floor nim pasoka karos karyaw im pasoka watch anso karos pan an ka penet supply neo te salen liol me pan kunusang ni chuga liol kan me pan kasangato liol ong champas me pasoka. Kalangan Mr. Obispo, cingaliran kalalabakan ay so watch. So chuan to ko kasantin changan sa nakan nan chambasakan. Ababansay romabar memkata oil kan me PUC kintatong kan power plant. Kan kola ya mura na so memsin kan ray kintatong clear. Kalangan ila kasampal yung match makonengan tete yung chuan mo yung sa pweki. Chocho makin kalkalapang ki iwasa PUC kun patrong la ya dua lan oil the waste oil kan ya ray kun totong ki yo makin kacang mesin kan nan kombal. Eri buat kak sansalem chuan mo yung sek. Elat mo nang sompas sidisa. Sapol matay mesinan liol kan kun ya totong ki oil. Makun kama cara nan mesin kan niasu me apol parai kun insakla ara kunut pacongan lama sanak tala oil kan nan pemal melelato nimun paris nan lelato nimun pari ketriisak kanton oil me patro ki wasanak patro nimun kalon lo o irawat PUC piltolaro patrowannya ngapot pe o ceptan paras nan pari ketriisak yo Sapolmen Bombay Palian PUC piltialer company yung nan moindiki. O pileu kiyangar company ni are kataralangar company wo kalon lok walkit sang nan kalon memiyar o leleto ansok sech kalon rianan isikit meluwa o kanto pen kalon riakit o kanto pen kalon rianan isikit wat pa kanagla nan wain dikikan ni mun parat. Kalanganin ko mo'y Mr. Obispo pwede rin kawait san salamakan bakong
setelah Yarchon Way nan program and Run Watch. Kaya yang muna siya kayong sakala program and I stage miya chira mo kanya nga instansan Mr. Sansalatanan kalalabangkan chimalayan so. Irariyaw may patrawan yung kiyang ang kaliwat kayo pwede kumaywat chochon penini kin kaunap te kawata aray chumal sin business chikachungkan te jempes ray na soror kan o ime patrawan kuya men kapese wat mele ray kan men hook up te patrawan yang liar ang nikasin sto wat chikachungkan te naskan te jempes naskan anso karos na may pan kachkiyang te patrawan yang liar te wiring ita somong jempes liar wat ak mailen pun parato ni sapol macam option PUC kuel ka kala itu kawai pen somong uya pen toto pen liar lo konean ong sin business chikachungkan o nasakan te jempes nasakan o karya o mempatrawan sayar so kasik pen kunna liar la pen pamparatan ng paywatch na nasukan en kak sansalem chon way me song riyaw makunaleta so kasik pen kunna liar kayo mak sapol macam misinin nan pumalkan kun liya kokta ta so mauta ima kun kak eleta kunna liar ekaipak nan ekayan sukan o proton liar sang ni ola ni singkan kun matangatre purata liar karyaw kunna liar makun patro sang ni rachuka kan ta chuka makun buktian pun salakan en kak ta yang chon way me ni asu makunna liar le kun ponten proto ako na yang challenge kak mangi me olawo patro sang ni chuka kan aray kun sayrata te buktian pun sal Pwede iray chon to kun PUC kan mapuko alignment kan iray kun tawi sa umsek porangka kan ropata wasakan ta wasa ma chuga wo sayrata ma elayang ko kunna liya le kun buyawo o en kak sansalem chon way me nan sapul macay misin kan mo watch say misine me PUC chungalan ko me bangkak en katete ta tiata wasa me o lau miye eripakpak yang chon yung sep mesapul man kita nindiman kisap kan machuka kan karanisa ak mayan maiteng perian PUC rengkak patrawan sang chuga kan makan karania lasal kwe chayne te kan sopai so kasipin kunna liyan palipungkan tenilran kan mabakak chiyay sa mwela sapul machay totong kan magchay kan wiwiya aymet may patrawan kita Mayor Board of Directors and PUC o Perian Management o kapinwar ko na masakan kaya po yung kaksakarek ko chon way auto pen totong kan may PUC pa kaya chon way anso kay patronar benelito anso watch o pampit patroto mo o pagpagkiti sa parmen chon way kupura na chuto sawas ong paliwat po yung kak kolokol onopek ong isapol macay din kapulapul kan te may kamarain kan kalangan ko mo program director Kalanganin ko mo Mr. Obispo kalanganin ko por chorus yemesh makayang sa kanar program and kabesa ran watch nan Pohnpei program and kabesa way rakap way rasampalakan mawiwiyawi taban yaw nan way Pohnpei sebache wan lugar cha ko poraganan kachin sa Bali Radio P6AH hong nan program and kabesa rasampal chekan naban kan kauna batamor kalangan kasilelye